Hem bölekler tapşıracaklar. İşlenen işlerge netice yasağı indirin. Bir gün sonra Allah'a cevap veririz. Ermeniler için Venir Salim mi hücudur değil mi bu ya? Yok, Ermeniler için bizden Big Maturgan'a duetimiz var. Maria Arutyunyan, Opa Singli duetler. Бик матурғана, біздің бик көп бар, шоң күре, сізге түрлі милет вакилері керек болса, сіз мүрәжағат етігіз, мен сізге контактларым берем. Венер Салимов қазір Шигали үшін жырлайды көрмісін? Ол царицын үшін жырлай. Йоқ. Ол кім үшін үрә жырламайды? Кашак бөші. Сол келелер, сол келелер. Бо не үшін іске шырдық, үйташлар заманында Татар радиосында бүрілер білен бейу деп есімденген шондай көңіл ашу тапшыруы бар еді, хам шонда шалтыратып Венер Салимов білен қызықлығына бір тапшыру үшіленген. Әлпай егер ақ ересі түгіл бетінде, әрмен түгіл татар мен, татар түгіл әрмен мен деген жарына. Шонда ғана іске шырдық, бұ... Моментно, бо мизгелне. Энди килу безен төп сәбәбе татар җыры фестивале, менә татар җырын искә төшереп шундый бер истәлек белән бүлешәсе килә. Күз алдыгызга китерегез, Татарстан Республикасының иң чиста һәм иң ямь-яшел районнарының берсе Актаныш районының Идел буе ярында урнашкан авылның бер читендә бер нинди асфальтсыз ямь-яшел ширәмле урамның Нарат урманы янында чыгып яткан Шишмә янында урнашкан бабайның өендә 10-11 яшлык Илсур Шәрипҗанов диванға пішен ішлегеннен соң кіріп, қырын ятып, Татар жыры фестивалінің язмаларын ТНВ каналынан қорап ятайтырған едік ұл бақытларда. Гүзел Уразовы, Салават абыйларыны, Айдар абыйғалимовларын, Нәфхәт Нигматуллиннарыны. Хәм шул вақытта менің башыма да, ойыма да келмегендір бәлкім. Мен де шушы Татар жыры фестивалінен шығып, өзіміздің жырыбызды башқарыбыз деп. Шуңа күрә бик зор рахмәтләрне әйтәсе килә. Менә минем күңелемдә исемдә калган. 2006 елда мин беренче тапкыр Татар жыры сәхнәсенә менгән идем. Ул вакытта Йолдызлар фабрикасы исемләгән проект бар иде. Хәм ул 2 көн дәврендә бара иде Татар җыры. Беренче көндә Йолдызлар фабрикасы солистлары мин мәрхүм Хәния Фархи белән дуэт җырлаган идем. Хәм шунда мин продюсерга сорау бирдем. Ә без иртәгә киләбезме? Икенче Татар җырына инде анда зур-зур артистлар белән. И беләсезме, менә мин яшәй кереп, ха, менә кайчан алтын барс бирсәләр, менә шунда килерсең. Менә ул көн дә ниһаять килеп җитә. 18 декабрь көнне киләсең. Киләм. Шуңа күрә Татар җыры белән бәйле безнең истәлекләребез күп. Яңартып үттек әле, рәхмәт. Ярар. Күңелләрем тулып китте. Репетициялар бара инде, димәк. Әзерләнәсез? Әзерлекләр бара, Аллаға шүкір. Менә тиздән біздің костюмларыбыз әзер боларға тиеш. Біз инде аны июль җәй айларында анып тектере башлаган идек. Аба, анда нәрсәле? 80 катлы мәлләү. Әйе. Ансы да, анысы да кергән 80 катлы. Юк, хәзер җайлы бит, берәр нәрсәкәй заказ бирәсең килсә, ул елактан кайта, пандемия, әле ул юк әле хәзер, аны җитештермиләр, ул предприятие ябылган, төрле сәбәпләр бар. Юк, Аллаға шөкер, бик яхшы, бик матур килеп. Әйе, безнең дизайнерыбыз. Тукымасы читилләрдә мәллә? Шулайрак бугай. Ерактан кайта, ахыры. Әгерҗедән. Әлбәттә инде соңғы штрихларыбыз қалды. Әле кешә генә барып туфлиләр алдым үземә. Шуңа күрә 18 декабрь көнде инде безнең иртән үк зур репетиция. Шәшенә шаклы ясатып кайтты бит кешә генә. Юк, мин шәшенә карагач әллә мәйтәм кулын разведкага тырткан уйларда килгән идем. Әле бик уңайлы ул әври. Менә хәзер бит инде бәйрәмнәребез, чараларыбыз башлана. Ул бит инде син торасында чыгып китергә тиеш. Хәм укладка ясарга барырга вакыт юк. Ә булайсы. Зур бәләсе инде ул шәшә. Әйе. Хәм бик экономный да әле. Менә мин бер тапкыр акча түләдем дә булды. Ә булган бәләсе ул гаиләдәге бәлә. Тиз генә җыенып чыгып китә алмый. Күттем шуның белән бәләсе нәрсәдә. Син йоклап ятасың, хәм ул иртән шәшен юа. Хәм киптерә фен белән. Синең кулак төбендә менәсең. Бер проблема без юкка чыкты. Алайса сезнең әле күптән түгел генә чыккан клибыгыз да шушы моң зарларга нигезләнеп ясалган ахрысы. Дөресен генә әйт. Әбри, дөресен генә әйткәндә, менә тормышта нәкъ башка төрле. Мин көтәм Илсурның киенгәнен, мин көтәм аның җыенганын, мин көтәм аның ресторанда заказ бирүен. Илсур, түз, сабыр бул. Үтерәсез. Һәр бер гаилә үзенчәлекле инде ул. Һәр бер гаиләдә я хатын-кыз китә, я ир-ат. Менә безнең студиябызга гаилә килгән икән, әйбәт, сезгә шул турыда сөйләгез әле. Балаларны тәрбияләүдә сезнең балалар татарча сөйләшә миде? Юсур, балалар белән татарча сөйләшә. Мин татарча син инде халыклар дуслыгында эшләүче буларак төрле телләрдә сөйләшәсеңме?
Әлбәттә, татарча сөйләшергә тырышабыз. Кызым, улым, анысы инде әлбәттә 100%. Ләкин балалар бакчасына йөриләр безнең балалар. Анда барыбер урысча тәрбияләү кергән, урысчалар белән сөйләшәләр. Һәрвакыт да сөйләшмәсәләр дә, ләкин балалар урысча аралаша. Тәрбиячеләре татарча сөйләшсәләр дә, балалары бер-берсеннән урысча аралашалар. Шул ул инде шул урыс җырлары тыңлыйлар, шул TikTok-лар әйтеп тә торасыз. Сезнең бу җавабыгыз шуңа күрә безнең балалар русча сөйләшә дип әйтәсегез киләме? Нәрсәдән бу бу сүз? Юк, менә хәзер әле мин шуны гына сиздем. Олы кызыбыз Асылбикә менә хәзер генә әле миңа татарча җавап бирергә тырыша башлады. Ул аны аңлый башлады. Аңламаган балага аңлату да авыр бит әле аны. Менә хәзер инде ул 6 яшь белән бара, Алла бирсә. Юк, инде ул хәзер әти анда миңа шулай берне алып бир әле. Дип менә татарча сөйләшергә тырыша. Нигәдер әйе, улыбыз, мин Тимер улыбыз аңа күбрәк актаныш каны сиңгәндер инде. Ул нигәдер әйтә, кул бир. 3 яшьлек әле 3 яшь тула, алар берсә, кул бир. Шәй бир, әйе. Ул татарча. Бу дигә актанышлан булгач, гел бир дип торуыннан әйтә. Саф татарча сөйләшүеннән әйтәм. Тиеш дип алай түгел, ул актанышлан булгач, нәмәкәй, бармайым, кайтмайым дип сөйләр. Әйе. Бармайым, да, кайтмайым. Бир дип сөйләшә. Бир. Дөрес сөйләшә. Дөрес сөйләшә. Актаныштагы теге Ширен белән тулган урамның башындагы бабайның йортына алып кайтып куйсаң, шул нәмәкәйләрең ирәнеп бетә Аллаһ берсә. Аллаһ берсә. Җырга бүленик, аннан якынарда әйләнеп кайтырбыз. Тире кешеләр булгач аралашу рәхәт әйме? Ябка. Бу әйе, ну мен әйштермей тұрам. Бузи Нур гел кирия бұра. Соның үшін тұрғандар ішінде. Міне, өзіне бұрып қойам. Сәлем бар қызға да. Алмаз. Әбірей, әбірей. Ансу. Мені көргеніңіз бар, мені көргеніңізді қорамыз. А мені кім жүрлей? Эльза Садыкова. Болар болар дип теләп торсыннар. Син моны нәрсә әйтәсең мен? Кемгә әйттеңме? Бәле, булам ба якмы әйтәсең бу кеше. Ну, безгә бу җырны тыңлатканнар иде. Кем биргән? Йо, безне наразы тыңлаган. Ул да газ беткән менә безнең. Бам ярый әле урам җыр. Йо, безгә бу җырны кемдер җибәргән, үзегез алмыйсыз. Әйдә, бер безнең уйларыбызны уйлап алыйк. Давай. Шуннан вакыт та бетәй. Әйе, бар екен. Яңа наушниклар алғандар екен сізге, әйе? Әйе. Әйе, шол. Әйе, мұнда ғана екен. Ансуға әлекмеген. Жоқ, ол тегелерінің көші бөлі. Алары яқшырақ. Алары профессионалды елек олар екен. Сен де жақшы шоғы ел. Сен жырларыңды кейдіген жазылғымысың, елесі өлекелеріңгі әлдің бе? Мен өлеке яңалары да бар, ебет. Екі альбомнан тыш 22 жыр жиылған. Әлекеге качестволарыңызды әзірәк не деп? Әзірәк, әйе, яңарттық, әйе. Анда ескілерден хуйня әзгенен. Тоқта конвой бар мысал? Әйе, тоқта конвойында тақтым. Ансын яңа перепел, но мен аны перепел көптен енді. Тоқта конвой. Әйе, ана да тақтым 22 жыр анды. Даже Ғайфулла Авзаловның концертында жырлаған килмә жырында. Ғайфуллаға шалтыраттың да, мәйтем, интернетқа жырларын қоядыр еп, мәйтем. Әйбәт шыққан емейді, мәйтем, кіртік мә? Конечно, брат! Кірт, конечно! Все, бүтін авторларын елдің антында кірттім. Заатын ол сені кіртмәді мен бір әсетсе бойға? Кім, ағай қолама? Я, ол мен айтып барағаны бар, но... Ол біле? Ол көптен мәнің бірлігі. Денежный инвест. Он по пирамидам. Ну, в свое время, все они... Аларының, алар бір сөбетін тұра, екеншісі келіп шығып тұра. Апатайын түгіл. Өзімді кірем әлі бір пирамида қылығы үшін. Анда, біле нешек біздің сұманлар үшін бар. 50 мүн білен мені кірет алған. Біле ол ма? Йо. Мұнда продукция тағы Дмитрия керек. Мұнда. Сауында қойдан үшін. Ақшаны тағасын да, и өзіңе 2 кіші тавара керек. Все. Дальше уже 2 кіші өзілеріне 2 тава, тағын тава, тағын тава. Әлі үйрені өтіме, уақыт деп, документар тұтыра керек, жүзерігі керек, елімі жүзерігі керек. Верификация өтіре керек. Әйе, верификация өтіре керек. 50 мүнгінен түңа, 10 мүнгінен де шылай тіре қалайын. Йо, анда 50 мүн минималіңіз мұсын. Үзін түзде, үзін, үзін. Жоқ, қажет ей. 50 мүн тәуіп бәрін өзінде, жанша жанса жанып, Аллаха бәрдерін. Қызым бұйт.
Без меня хотнашак будем сы? Ты сколько же будешь? Я же. Блин, вот это вообще бутылка кирек бывает. Вообще говори. Нерсено, туры фирмы? Бер без него. Айда, өзім шығам. Айда, айда. Біз сені шақырып алырмыз. 205-105 студиобызның телефон номері жеңушіге біз бөлекте әзірлеп қойдық. Ол да болса, KidSpace балалар өзегіне шақыру билеті. Мұнда енді 4 яштан алып, 14 яшқа қадарлы балалар үшін бұл хүнерлер шәхәршігі. Бик матур орын. Хәм жеңуші, әгер де жеңсе, әгер де сөзлер тәңгәл келсе, біз аңа тапшырашақ, біз 1350 сумлық сертификат. Бұл бір балаға, һәм бір аны ұзатушы үлкен әтейсіне, әнісіне, елсәйінді. Мен шықпайым әлі, әйде бұл әйте біз. Ирас кіші шалтыратса, гүліне шықп ете, қуатын қыз шалтыратса. Әйде, әйде, әйде. Кім шалтыратты бізге, исен місіз? Бар гүліңіз. Мен шықпайым әлі. Ирас Рафаэль, біз 5 сөз әзірледік, мына шол 5 сөзіне қайыр еңғыратамыз. Хәр сөз еңғыраған сайын, башқан енді сөз келе, шона әйтіп барыға керек. Аннан соң енді, аннан соң, тоқта, мында бі кересінші, сен шығып кетірге дейшің, түгіл ма? Йок, йок. Шолай, өзің шолай өледің, айми, яра. Өзім шолай өледің, өзің әртірге болдың. Яра. Яқшы. Биш сөз, хәр бір сөзіні әйткен сайын, башығыздан енді ойынды фикір тұла, бір ғына сөз білен бізге аны әйтіп барасыз. Әзір ба, Рафаэль? Әзір, әзір. Башлаймыз. Бірінші сөз, қорақ. Тұрма. Шәп. Тұрма. Яз. Нешек? Яз. Яз, яз. Яз. Йотақ. Ну, бірінші келгенін әйтірлік болмағаш, екіншісін әйт. Бәлкі йотақ нәрсе екен білмейді. Йотақ. Тушек. Тушек дейді. Тушек. Тағын. Құйаш. Жай. Билет. Театр. Әйбә. Яқшы. Гүлназды шақырамыз. Гүлназды шақырық. Гүлназ! Қырайды. Бар қатыныңна өкір әлі. Ой, Алла. Ой, Алла. Кім-кімді көтедір әлі мұнда. Илсорны көтем, Илсорны көтем. Біз сені көтіп отырамыз әлі мұнда. Жаңы қайым бәрі сәкен. Шалтыратушымыз бізнің бар. Биш сөзіне енді біз еңғыраттық. Ол сөзлеріне әйтті. Қазір Гүлназ. Сенға да шолық сөздер еңғырайшақ, бірер сөз туыры келсе, біздің радио тыңдаушыбыз ұташақ билет KidSpace балалар шақырды. Демек, бүтін үміт менде қазір. Үміт радио тыңдаушыбызның шалдыратты. Әйе. Әйе. Башлаймыз. Қорақ. Мен нәрсе шедіре, рушаға да жібек. Йоқ, керек. Мен бітәлі. Бір сөз айтам, шушы сөзіне ешеткәш башыңда ненде ой, ненде фикір, ненде ассоциация туа. Илсур. Илсур таңлый біздің радионы. Ол ертән балаларына елтәдір енді. Бұл вақыт абет менде іште. Йоқ, бұл тапшырға әлекмейді. Бірақ қара, мәселен, бірер сөз айтам, шындық ненде туасын, мәселен, бұлыт. Яңғыр. Мәне көрдің бұл, мәне нәк шындық форматта айы. Айдай, қорақ. Қорақ, вор. Қорақ, нашар кіші. Ярар, яқсы. Нашар кіші. Яз дейді. Йотақ. Йотма? Тушек. Нәрсе ол йотақ? Каравад. Тушек? Йотақ? Йотақ. Каравад. Бірінші тапқыр еште. Міне, өзің халықлар бірлеріне көй ұрдыңдар шылесе. Ана бір түрлі мінетлер білен татар тілі. Ақ шықырма мен, айсан шықырады. Бұл қойсы районларда, қойсы яқларда йотақ деп айтылады. Йотақ деген сөз. Татар тілінде йотақ. Біздің яқларда андай сөз жоқ. Татар тілінде. Бізде каравад. Айсан